seen that happen before, right? Don't throw it in. That could, again, spell out trouble. So there's definitely more of a effective way to go on about this. So even as we march, if we spread out a little bit more, maybe a bit difficult for everyone to get. Everybody, thông báo đến những Good? Okay, awesome. Translation, please. Jack, translation. Những người theo dõi là chúng tôi sẽ phát khi mà mỗi tòa đại sứ đi ra khỏi tòa đại sứ thì không tiện livestream suốt đoạn đường 3 tiếng đồng hồ. Nên quý vị cứ tiếp tục theo dõi, chúng tôi sẽ trở lại khi mỗi lần đến một tòa đại sứ khác. Xin cảm ơn. Gah lĕ, kâo lăng ngă gah. This is Soraya. We work on women's rights. Yes, last Last year. 43 čô. 48 viewers. 48 lah. Mơ̆ng anai arăng mă bruă lĕ arăng mơ̆n lu lăng ôh. Ăt lu mơ̆ kơ yua dah gơ̆ trang lĕ sa group anai. Trang group. From the police. No, Hulda or Can you tell something about the future? Can you share something for Malay? A lot of people watching right now. But it's mainly Brunei, Malaysia. Okay. Bên ấy rồi. Ih young. Don't take it. Just leave it right under the gate. Yeah, don't take it. Yeah, okay, okay. Nưng tŏ reason ih hriê pơ anai hruê anai. So, he said, just don't tape it. It's better to just leave it under. Yeah. Anai ñu dŏ dơ̆m čô ayŏng adơi dŏ pơ sang krư̆. I am talk about the freedom village in Vietnam. Can you share something for China about your Anŭn drơi ƀuh mơ̆ hĭ anai, djŏ jăn phung ayŏng, phung mduôn ôh hriê pơ anai hĭ anai. Hmâo wăt phung hơđeh hlăk ai hĭ anai drơi. Anŭn čang rơmang jih jang ayŏng adơi drơi dŏ pơ North Carolina dih, čang brơi drơi hơdơr kơ ayŏng adơi drơi dŏ hlăm tơlơi dleh kơnap pơ čar Việt Nam dŏ pơ sang krư̆. Drơi hơdơr, wah lač lĕ drơi hmâo ai tiê čang ƀu ru bruă kơ ană ƀuôn sang drơi čang hmâo tơlơi êngiê sĭt nik. Msĕ si drơi ƀuh mơ̆ kơ anai hlăk ai ira anai nĕ. Hur har ăt hriê pơ anai, ăt ƀu truh mơ̆. Anŭn pơdih lĕ miêt wa drơi, mduôn khua ƀiă, hmâo lu ayŏng adơi mơkăn đa, grăp mơnuih mdê mdê. Anai hmei srăng nao pơ embassy mơkăn Malaysia. Čang iâu mthưr. Dơ̆ng, anŭn hmei dŏ nao anai. Yeah, good. Hey, why are you dressed up? I don't know, because we have a freaking register right after this. What is, we have to sign in for registration after this. At 6, right? It opens at, yeah, about 12. But then you get dressed. Okay, whatever. I'll sign that. Anai hmei dŏ nao êbat kơ Malaysia embassy anai. Anai lĕ čar Emirates anai, Dubai. Anŭn pơ čar Mi anai lĕ sĭt nao iâu mthưr, iâu kwưh. Snei hmâo hmâo tơlơi huĭ ôh, yua wăt kơnuk kơna ăt ñu răng gang pô mơ̆, hmâo tơlơi huĭ ôh nao pơ anai. Drơi ngă tơlơi djŏ. This is ridiculous because Article 18 and Article 19 grant the freedom to change religion or belief and to choose religion and belief and to practice your religion or belief. If UAE is a signatory of the ICCPR and a member of the Human Rights Council, and because of that, they should be honoring Article 18 and repeal their apostasy and blasphemy law. So we're urging the UAE to repeal their apostasy law and to eradicate the death penalty for apostasy. Hrơi anai, hrơi anai mơi dŏ nao pơ anŏ embassy Malaysia. Ya. Anŭn jing drơi ƀuh mơ̆, kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀuăn rơ̆ng hăng ƀut čar gum, čang hmâo brơi tơlơi ngiê, tơlơi đaŏ kơ ană ƀuôn sang drơi. Ƀiădah drơi dŏ ƀuh mơ̆ jing, dŏ lu ayŏng adơi drơi. Anai ñu 35 čô dŏ pơ sang krư̆. Anŭn hĭ anai ka dưi kơ ƀiă, mơsĕ si pô mơ̆n jak mơ̆ hmâo tơlơi soh anŭn ñu krư̆ 14 thŭn. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ jing sa tơlơi mơ̆ hmâo tăp mơđơr ôh kơnuk kơna Yuăn klin ngă kơ ană ƀuôn sang drơi. Anŭn hrơi anai, mơi ayŏng adơi mơi hriê pơ anai, čang nơ̆ng dŏ mơi dưi ngă, mơi srăng ngă, hăng jih ai tiê, čang mơ̆ tơlơi ngiê sĭt kơ ayŏng adơi pơ sang krư̆ anai. Anŭn hĭ anai jing lĕ, jing ayŏng adơi mơi dŏ brơi tơlơi mơtă mơtăn kơ tơ anŏ mơi dưi juă jơ̆ng, tơ anŏ mơi mơ̆ hmâo dưi juă jơ̆ng ôh. Anŭn jing lĕ mơi wơ̆t nao iâu thư snei ƀiădah ăt mơi ngă djŏ tơlơi phiăn kơnuk kơna pơ anai. Anai hlăk ai North Carolina. Right now we're outside of Brunei, which has the death penalty for apostasy law. And we're trying to deliver a letter, but we don't know if anyone will come out. Việt Nam với lại China. China. Hĭ anai mơi nao pơ embassy ti Brunei anai. Čang iâu kwưh ƀiădah lĕ ñu mơ̆ hmâo kơbiă ôh, kơnuk kơna embassy Brunei anai mơ̆ hmâo kơbiă ôh. Anŭn jing drơi ƀuh mơ̆ sa tơlơi soh ti ñu ngă kơ phung đaŏ pơ čar ñu pô dih. Anŭn jing yă ñu mơ̆ čang kơbiă ôh. Anŭn jing. I don't think they're, yeah, they see us. I guess you can just put it. Oh, yeah. Maybe tape it on the ground. Jing lĕ hlăm tơlơi bi kƀĭn anai mơi hmâo tlâo êpul. Anŭn jing lĕ sa êpul lĕ srăng nao pơ Congress, srăng nao pơ pơdih lĕ anŭn êpul mơkăn, srăng nao pơ ñu pia thượng nghị sĩ. Anŭn êpul mơi jing mơi srăng nao iâu ul kreo pơ grăp boh čar embassy dŏ ngă soh, čăt lu tơlơi soh kơ phung đaŏ. Anŭn jing anai lĕ êpul mơi nao pơ iâu thư anai, iâu kreo, ul kreo. Lĕ anŭn. So who has Pastor Raymond Ko? If you look at your sign, do you have someone Raymond? Yes, you have him. All right, so you lead us forward. What's your name again? Again? Yi. Okay, lead us in Malaysia. Oh. Kâo kơ jih jang ayŏng adơi drei srăng kah pha video anai, čang bi lar, čang brei tar ƀar drei ayŏng adơi drei dưi thâo. Anŭn jing lĕ hmei Montagnard Stand for Justice mơ̆ hmâo kơdŭn ôh, anŭn hmâo dŏ ai ôh, ru anak ƀuôn sang drei. Wăt bruă hmei ngă điêt dơ̆ng mơh, ƀiădah hmei ngă hăng jih ai tiê. Anŭn hruê anai, anai ñu hmei srăng nao lu anôk embassy. Lŏn lĕ kơnăp tui hmei srăng nao pơ embassy Việt Nam. You are all for this man, actually. You are doing this manifestation for this man. Yeah. For many others as well, prisoners. Many prisoners? It's for prisoners of conscience, for And as someone who loves the Anglican Church of Nigeria, I have a special Perfect.